Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Uya ang bareta sa oras na ini. Sarong 13 anyos na aking lalaki na residente kang probinsya ng Camarines Norte asin 7 anyos na aking lalaki na taga Tinamba Camarines Sur ang nakadagdag sa listahan kan fireworks-related injuries surveillance kan DOH Bicol Center for Health Development matapos malapnos ang kamot huli kan kwitis kan nakalis na petsa 24 ngunya na Disyembre. Sa report kan Department of Health Bicol, nagkaigwanin injuries sa may mata ang biktima na pinauli man tulos matapos na mabulong. Improvised cannon o bogaman ang ginamit kang biktima. Kang nakalis na Disyembre 21, sarong 10 anyos na aking lalaki man hali sa Banuaaning Tinamba Camarines Sur ang nabiktima nin boga na pinagbulong man sa Bicol Medical Center. Huli kaini igwa ng tulong biktima nin paputok ang Bicol ngunya na Pasko. Panagos pa sa mga bareta, mayong darakulang insidente na nangyari sa nakalis na pagselebrar kan Kapaskuhan sa probinsya nin Camarines Sur. Susog ki Police Major Maria Victoria Abalaing, tagapagtaram kan Camarines Sur Police Provincial Office, kinukonsiderar kan sa indang opisina na naging matuninong ang pagselebrar kan Pasko sa probinsya. Alagad palagos man ang sa indang pangapoda na maging malikay sa paggamit kang mga paputok para makaiwas sa disgrasya. General assessment natin sa buong duration ng ating pag-celebrate ng Christmas is generally peaceful naman po yung ating naging celebration dito sa Camarines Sur, in the province of Camarines Sur. So wala naman pong mga reported incidents na pertaining sa mga masasamang loob. Sa iba pang bareta, mientras nayaon ang gabo sa pag-ugma sa pagselebrar kan Kapaskuhan, sibut man ang mga personahe kang Solid Waste Management Office sa pamamayuman ni Engineer Joel Martin sa paglinig kan mga basurang nawalat kang paratyenda asin kan publiko sa sentro kang Naga. Huli kan amay na paghakot kan basura kan mga taga SWMO, naging malinig tulos ang sentro kang syudad ning Naga kan Supa. Yan ang mga bareta sa oras na ini. Padagos ng magantabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pagantabay.